Tá cuimhnaí sin comh salar ma ag na go dar fin an leabhar go hála séné. Dúsigh mé go lua. Síos an stairlumm mar sinach inár gira. Bhí an lá nullag a bheann. Chunnig mé mar bhunta na spuoin an cran nullag. Bhí sé gá tice don cluichí pell idirnáisiúnta. Hit mé log ar an leaga gom mar is sprálam soccer. Éireann. Inár. Spáin. Cuaig mé go dtí an stád ar an mus. Shricamar an stád go lua, bhí an cluiche i stád a bhíomha. Fuair Spáin cúil tar éis 10 nóiméad. Mothaigh mé bortha. Fuair ar a kick pénal. Scóráil ar an cúl. Ansin fuair ar an kick séir. Agus fuair ar an cúl eile. Bhí gach daoine ag léim agus ag screadáil. Bhí cóistir tar éis an cluiche. Tar éis an cluiche cuaig mé go dtí an bíle. Dit mé burger mór agus sceilóige.